Si au cours de son voyage, il perçoit, avec l'aide du Créateur, une trace de l'ami, qui pourtant ne laisse pas de trace, et si du messager céleste, il respire le parfum du Joseph disparu depuis si longtemps, alors, sans plus tarder, il pénétrera dans la vallée de l'amour et se consumera au brasier de l'amour. En cette cité apparaît le paradis de l'extase. Brille le soleil du désir illuminant le monde. Le feu de l'amour y est allumé. Et quand le feu de l'amour gronde, il réduit en cendres la récolte de la raison. Alors, le voyageur s'oublie lui-même et oublie tout sauf lui-même. Il ne voit ni connaissance, ni ignorance, ni doute, ni certitude. Il confond le matin de la direction et la nuit de l'erreur. Il fuit l'impiété comme la foi, et le poison mortel est un baume pour son cœur. Ainsi, Hathor a pu dire: l'impiété à l'impie, aux croyants la foi, pour le cœur de Hathor, un grain de ta douleur. Le coursier de cette vallée est la souffrance. S'il n'y avait pas de souffrance, le voyage ne connaîtrait pas de fin. Dans cette vallée, l'amant ne pense qu'au bien-aimé et ne cherche d'autre refuge qu'auprès de l'ami. À chaque instant, il offre 100 fois sa vie dans la voie de celui qu'il aime. Et à chaque pas, il jette 1000 fois sa tête aux pieds de l'aimé. Ô mon frère, à moins d'entrer dans l'Égypte de l'amour, tu ne verras jamais l'ami beau comme Joseph. À moins de devenir aveugle comme Jacob, tu n'ouvriras jamais l'œil de ton être intérieur. À moins de te consumer du feu de l'amour, tu ne connaîtras jamais l'étreinte du désir véritable. Un amoureux ne craint rien. Aucun mal ne peut l'atteindre. Tu le vois, frais dans le feu et sec dans la mer. L'amant est celui qui reste frais dans le feu de l'enfer. Le sage, celui qui reste sec au milieu de la mer. L'amour n'accepte pas l'existence et ne tient pas à la vie. Dans la mort, il voit la vie, et dans la honte, il recherche la gloire. Pour mériter la folie de l'amour, il faut déborder de raison. Pour être digne des chaînes de l'ami, il faut avoir libre d'esprit. Béni est le cou pris dans sa corde, et heureuse la tête tombée dans la poussière sur la voie de son amour. Renonce donc à toi-même, ô ami, afin de trouver l'incomparable, et dépasse cette terre mortelle pour trouver ton nid dans la demeure céleste. Si tu veux être apte à cheminer vers l'amour et allumer le feu de l'existence, annihile-toi. Jamais l'amour ne laisse âme qui vive avancer sur sa voie. La souris morte du faucon jamais ne sera la proie. À chaque instant, l'amour incendie un monde. Il dévaste toute terre où il plante sa bannière. Le fait d'exister n'a pas d'existence dans ce royaume, et le sage n'y détient pas le pouvoir. Le Léviathan de l'amour engloutit le maître de la raison et tue le seigneur de la connaissance. Il avale les 7 mers sans étancher la soif de son cœur et demande: y en a-t-il encore? Il se fuit lui-même et se retire du monde. À la terre comme au ciel de l'amour est étranger. 72 folies, on y pourrait compter. L'amour retient dans ses fers des myriades de victimes,
et transperce de ses traits autant de sages. Apprends que tout le rouge du monde est le produit de sa colère, et toute la pâleur des joues un effet de son poison. Il ne prescrit d'autre remède que la mort et ne marche que dans la vallée de l'extinction. Pourtant, plus doux que miel est son venin sur les lèvres de l'amant, et aux yeux du chercheur, sa piqûre mortelle est plus belle que 100 000 vies. Il faut donc que les flammes de l'amour consument les voiles de l'ego satanique, pour que l'esprit, ainsi purifié et raffiné, appréhende le rang de celui sans lequel le monde n'aurait pas été créé. Allume le feu de l'amour et brûle tout ce qui est. Ensuite, sur la terre des amants, pose le pied. Et si l'amant, confirmé par le Créateur, échappe aux serres de l'aigle de l'amour, il entre dans le royaume de la connaissance.